Eestis on kindlaks tehtud umbes 165 liiki limuseid. Limused on kõik teod ja karbid. Siin teeme tutvust hariliku järvekarbiga, kes kuulub jõekarplaste sugukonda. Hetkel näete järvekarpi oma looduslikus keskkonnas oma lemmiktegevuse juures, mis tähendab, et ta kaevab ennast koja poolte vahelt välja pistetud jala abil liiva sisse. Nii et see, mis sealt paistab, ei ole järvekarbi keel, vaid jalg. Järvekarp tunneb ennast hästi puhta veega liivaste, jõgede ja järvede põhjas 2-3 meetri sügavusel. Järvekarp toitub peamiselt pisiloomadest. Pumbates oma kehast vett läbi, saab loom eluks vajaliku hapnikku ja toitu. Hariliku järvekarbi koja pikkus võib olla kuni 10 sentimeetrit ja tema koja värvus on kas kollakas või rohekas pruun. Järvekarbi suurus ja eluiga sõltub suuresti vee temperatuurist. Soojemas vees, näiteks lõunapoolsemates maades, saavad järvekarbid 2 aastaga täiskasvanuks. Meie Eesti jahedamates vetes võtab see aega 5 aastat. Järvekarpide eluiga jääb vastavalt 5-15 aasta vahele. Ja Eestis on järvekarp suhteliselt laialt levinud. Kui sa teda mõnes meie mageveekogus kohtad, siis võid sa teda loomulikult vaadata, kuid lase tal siis järves edasi toimetada. Kui sulle see video meeldis, siis vajuta meeldib nuppu ja telli meie kanal. Aitäh vaatamast!